Þingmaður Miðflokksins telur ekki rétt að Klaustur þingmenn geti gengið að trúnaðarstörfum sem vísum og vill kalla saman flokksráð til að fjalla málið. Hann segir að kynferðisofbeldi karla gegn þingkonum sé alvarleg meinsemd. Fimbulfrost nú í miðríkjum Bandaríkjanna og íbúum ráðlagt að halda sig heima. Íslensk kona sem býr á svæðinu segir útidyrahurð og glugga hjá sér hélað að innan. Umfangsmiklar erlendar rannsóknir sýna 2-8% barna í íþróttum hafa orðið fyrir kynferðisofbeldi. Kanadískur sérfræðingur segir ljóst að íþróttarhreyfingin eigi við vandamál að stríða. Eigandi stærsta minkabús landsins ætlar að þrauka eitt ár í viðbót og segir ekki hægt að horfa lengra í rekstri eins og staðan sé. 10 minkabúum hefur verið lokað hér síðustu 2 ár og aðeins 12 eru eftir. Stykkishólmur hefur fengið á sig grænlenskan blæ næstu 6 vikur verða þar nátt í 200 manns við tökur á sjónvarpsþáttaröð sem hófist í gær og muni setja svip sinn á bæjarlífið. Komið í sæl. Þingmaður Miðflokksins vill kalla saman flokksráð til að grasrót flokksins geti rætt hvernig endurreisa megi flokkinn og lagði kjölfar Klausturmálsins. Hann segir kynferðisofbeldi þingkarla gegn þingkonum meinsemd sem þrífist allt og víða og það hafi verið það sem gerðist á Klausturbar. Enn óleyst á Alþingi sú staða sem upp komin eftir að þeir Bergþór Ólason og Gunnar Bragi Sveinsson settust aftur á þing eftir leyfi vegna Klausturmálsins og það uppnám sem varð í gær þegar Bergþór settist í formannsstól umhverfis- og samgöngunefndar þrátt fyrir mótmæli. Þingmenn velta fyrir sér hvort þingið sé starfhæft og nú vill Birgir Þórarinsson, þingmaður Miðflokksins í Suðurkjördæmi, kalla saman flokksráð vegna stöðunar og stokka spilin. Ég held að sé bara eðlilegt í ljósi þessa og að menn endurskoði trúnaðarstörf þingmanna innan flokksins því að það bara mikilvægi þáttur í því að byggja upp flokksstarfi sem framundan . Finnst þér óeðlilegt að Gunnar Bragi sé þingflokksformaður og Bergþór Ólason sé formaður í fastanefnd Alþingis? Ég vil ekki tjá mig það. Ég held að sé bara mikilvægt að grasrót flokksins fái að ræða þetta. Birgir telur að flokksráðsfundur verði kallaður saman innan mánaðar. Hann segist ekki vera sjálfur að sækjast eftir einhverju sérstöku í þessari vegferð, en Birgir bauð sig fram gegn Gunnari Braga sem varaformaður á landsþingi flokksins í fyrra. Bara að grasrótin fái að koma að þessum málum og hjálpa okkur við það að endurbyggja og endurreisa flokkinn úr þeirri lægð sem hann hefur verið í vegna þessa máls. Á þingfundi í dag ræddu þau Birgir og Rósa Björk Brynjólfsdóttir skýrslu Evrópuráðsins kvenfyrirlitningu og kynferðislegt ofbeldi á 45 þjóðþingum þar sem niðurstöður eru sláandi. Rósa Björk setti málið í samhengi við Klausturmálið því litið hafi verið til Alþingis sem fyrirmyndar enda vöktu viðbrögð Alþingis við MeToo athygli. Þá hafi verið gott að vera þingmaður frá Íslandi. En nú svo komið að það vandræðilegt að vera íslensku þingmaður erlendis því þar sem kynjajafnrétti ber á góma spyr fólk Klausturmálið. Erlendir ráðherrar, þingmenn annarra þjóðþinga og starfsfólk Evrópuráðsþingsins spyr allt þetta mál. Og Rósa Björk segir orðspor Íslands í hættu vegna málsins, tími sé kominn til að leysa það. Birgir Þórarinsson hvatti karla líka í ræðustól á Alþingi í dag áfram í baráttunni gegn kynferðisofbeldi gegn þingkonum, enda séu afleiðingarnar margvísleg heilsufarsvandamál. Og ég var fyrst og fremst að höfða til okkar karl þingmanna að við berum ábyrgð þessum efnum en hins vegar er allur þingheimur að standa saman í því að bregðast gegn þessari meinsemd sem er því miður í öllum þjóðþingum Evrópu. En var það ekki nákvæmlega það sem gerðist á Klaustri, að það var kynbundið ofbeldi gegn öðrum þingkonum? Jú, það er alveg rétt. Leiðtogi stjórnarandstöðunnar í Venezuela, Juan Guaidó, hefur boðað til fjöldamótmæla í dag vegna forseta landsins, Nicolás Maduro. Spennan í Venezuela virðist aukast með degi hverjum, en Guaidó var í gær settur í farbann og sætir rannsókn fyrir myntbrot. Tónninn í valdadeilunni í Venezuela verður herskári með degi hverjum. Nicolás Maduro, forseti landsins, mætti í gær á herstöði í nágrenni Caracas, höfuðborga landsins, til að láta sjá sig með hermunum og undirstrika þannig að enn sem komið hefur hann stuðning hersins. Siempre con la bandera en alto, con la moral en alto, siempre con la convicción de que son soldados de Venezuela. Ustedes se sienten orgullosos de ser venezolanos y venezolanas.
Maduro tilkynnti í gær að styrkja eftir vopnaða sveitir skipaðar almennum borgurum. Tímasetningin sennilega engin tilviljun. Stjórnvöld í Bandaríkjunum og annars staðar hafa ekki viljað útiloka vopnuð átök sverfi til stáls í valda átökunum í Venezuela milli Maduros og Juan Guaidos leiðtoga stjórnarandstöðunnar. Guaido segist vera réttmætur forseti landsins. Hann hefur verið settur í farbann og sæti nú rannsókn á meintum brotum á stjórnarskrá landsins. Í dag hefur Guaido kallað eftir fjöldamótmælum og verkföllum í Venezuela til að auka enn þrýstingin á Maduro og forseta. Y en el caso negado de que hoy a mí me pase algo, el pueblo sabe lo que tiene que hacer. Hay una convocatoria para mañana, hay una convocatoria para el día sábado. Hemos trazado una ruta muy clara desde el Parlamento Nacional de asumir las competencias desde nuestra constitución, que es el cese de la usurpación, el gobierno de transición y elecciones libres. Y todo apunta a que este proceso es absolutamente irreversible en Venezuela. Niðurstöður erlendra rannsókna og ofbeldi íþróttum voru mikið áfall þegar það komið fram, segir prófessor sem hefur rannsakað það í áratugi. Hún hélt í dag erindi á ráðstefnum ofbeldi og íþróttir þar sem stofnuð voru samtök kvenna í íþróttum. Guðbjörg Norðfjörð var kjörinn fyrsti formaður samtaka kvenna í íþróttum á stofnfundi í háskólanum í Reykjavík í dag. Samtökunum ætlað að vinna að jafnari stöðu kynjanna í íþróttum og vinna gegn ofbeldi. Sandra Kirby, prófessor við háskólan í Winnipeg, tók til máls á ráðstefnunni. Hún var með þeim fyrstu til að rannsaka ofbeldi í íþróttum árið 1996 hjá kanadískum afreks íþróttamönnum. 1200 íþróttamenn tóku þátt í rannsókninni sem hefur verið endurgerð víða. The main conclusions are that we do have a problem in sport. Niðurstöðuna sýndu að yfir einn af hverjum fimm afreks íþróttamönnum hafði átt kynmök við einhvern valdamann í íþróttarhreyfingunni. So those figures were absolutely shocking to everybody in the field. 2-8% barna í íþróttum höfðu orðið fyrir kynferðisofbeldi. 81% íþróttamanna hafði orðið fyrir fordómum vegna kynneigðar bæði í orði og verki. 65-85% höfðu orðið fyrir andlegu ofbeldi á æfingu. 31% fatlaðra barna var lagt í einelti og 9% ófatlaðra barna. Sexual harassment rates are higher for girls. Physical harassment figures are higher for boys. Sex with persons under the age of consent is also a problem. In my original study it was 8.6%. Niðurstöðurnar hafa verið mjög svipaðar allstaðar þar sem rannsóknin hefur verið gerð. It was curious though when I went to look up about Iceland, I couldn't find anything. I couldn't find any studies, I couldn't find any criminal court cases. I don't know what that says. I'm anxious to find out now that I'm on the ground. I'm anxious to find out what the work that's being done in Iceland looks like. Hér öllum ráðlagt að halda sig innandyra, bara hefur verið við því að augnlinsur getur frosið í augunum á fólki. Þetta segir íslensk kona sem býr í Illinois í Bandaríkjunum þar sem mikið kuldakast gengur nú yfir. Nú sjáum við hérna út á götu hjá okkur. Hérna enginn á ferli, vanalega fólk út að ganga með hundinn eða bara í blíðurinn að labba og hér ekki neitt, engin bílar. 29 stiga frost og fólk ákveður að halda sig inni. Þetta segir Kolbrún Kristjánsdóttir Fass sem búsett í Glenview í Illinois í Bandaríkjunum. Það eitt af þeim svæðum þar sem gríðar mikið kuldakast gengur nú yfir. Kolbrún og fjölskylda hennar halda sig því sömu leiðis inni við í dag. Og það byrjaði á því gær í eftirmiddaginn og við fengum símtöl frá skólum barnanna að vinsamlega sækja þau snemma og hægt væri svo fólk kæmist heim til sín í tæka tíð fyrir kvöldi. Og svo fengum við skilaboð að lokað í dag í skólum, bæði leikskólum og í grunnskólum. Og svo komið skilaboðin setna daginn í gær að hafa ákvað að loka líka morgun. Og minn skóli, ég vinn í háskóla, hefur ekki lokað síðan árið 2011 einn dag, að þá ákvaðu þeir að loka sem mjög óalgeng. Kolbrún hefur búið á svæðinu í ein 20 ár og man ekki eftir öðru eins. Útidyra hurð og gluggar í húsi hennar eru til að mynda héluð að innan. Fyrst þegar maður labbar út þá segir maður að það engin vindur, þetta ekki svo kalt, svo finnur einhvern veginn svona nístingskulda. Geta þær frosið mjög fljótt náttúrulega getur að þú sem ekki með ykkur utan á orðið mjög köldu. Fimbulkuldin stafar af ísköldu lofti úr heimskautakvirlinum sem jafnan umhverfis Norðurpólinn. Kuldin í Chicago verður í dag meiri en á hluta Suðurskautslandsins og yfirvöld í Illinois, Michigan og Wisconsin gera sitt til að bregðast í frostinu. Það þó útlit fyrir betri tíð á svæðinu. Við vorum að skoða þetta, það mínus 29 dag, mínus 17 skilsmér á morgun
mínus 5 og svo verður þetta komið upp í plus 5, 7 og 8 næsta dagana. Það verður rigning á laugardaginn. Þetta bara skammtíma en auðvitað þetta svo mikið frost að verður bara reyna að passa fólk átti sig á hlutunum. Og meira þessu tengt því sífellt hafa verið slegið ný met í notkun á heitu vatni á höfuðborgarsvæðinu í frosthörkunum síðustu daga. Ekki víst að allir sem vilja komast í sund á föstudaginn því svo gæti farið að skerða þurfi flutning á heitu vatni til sundlaug og annarra stórnotenda. Fólk hvatt til að lækka í opnum heima hjá sér og í vinnunni. Höfuðborgin falleg í vetrabúningi en það býsna kalt. Það búið vera samfellt frost í 5,5 sólarhring og í nótt var 19 stiga frosti í höfuðborginni. Og þegar það svona kalt, þá langar mann til að skrúa svolítið upp í ofnanum heima hjá sér. Heitavatnsnotkunin hefur verið að aukast síðustu daga og við erum alltaf að slá ný og ný met í notkun. 16.500 rúmmetrar á klukkustund eru síðustu tölu sem við sáum. Í rauninni erum við að vinna eftir viðbrass áallun. Núna erum við bara að hvetja alla notendur og íbúa og atvinnurekendur til að spara vatnið en síðan þurfum við kannski að skerða til stórn notenda og það þá hluta til einhverjar sundlaugar. Til þess gæti komið ef að nokkun dregst ekki saman. Getur fólk gert eitthvað til að draga úr notkun að heita vatni heima hjá sér? Já, það ýmislegt hægt að gera. Til dæmis eins og hérna, þá byrgir hérna gardínan opnin og sófinn hérna fyrir og hérna. Þannig að geislar ekki nógu vel frá sér varmanum. Við getum til dæmis menn fólki á að draga frá, þannig að opnin nái að hita rýmið inn í á sér. Þá verði fólk að gæta þess að oplokin sé ekki aflokar með gardinu. Hæfilega stillinga er 3 eða 3,5. Stefán hvetur fólk til þess að lekka í opninum þegar það opna glugga. Þannig að opnin fari ekki á fullt. Opnar eiga semst að heitna allir ofan þegar það eru í fullur virni og svo kólnaði niður. Og í öllum opnum að þá fyrir vatni út að þeim að neðan og það á að fara kalt frá. Getum að sagt að ef maður brennir sig á rörinu þar sem vatni fer út á opninu, þá sé maður mig alltaf heitt. Þá erum við alvarlegu málum, sko. Þá ertu bara að kasta allir orku sem þú farið í leinn. Það mikil sóun. Peningar út um gluggan. Svo náttúrulega mikilvægt að láta dyrnar ekki standa og opnar lengi. Og ef maður kalt, þá náttúrulega alltaf að klæða af sér kuldan með hlýrri peysu. Er það virkilegt? Á virkilega að fara að loka eina bestu stöðunum sem hægt er að vera á í svona veðri þegar það frost og ískuldi en dásanlegt að vera úti í heitum potti og líka krakkarnir í sunddeild Ármanns þeir synda hér af fullum krafti þó að sé kalt. En hvernig verður þetta, Sigurður? Verður þetta svona áfram? Já, það gert ráð fyrir áframhaldandi frosti, það með svona kaldasti loft massinn, hann verður hérna hjá okkur á föstudaginn. Já, þannig að sumir komast kannski ekki sund eða hvað? Já, það spurning hvað fólk duglegt að spara, en það verður kalt áfram, það ekki spurning. Og allstaðar á landinu? Og allstaðar á landinu, já. En hvernig með Chicago búa? Þurfa þeir að þreyja þorran svona í ískulda eins og þar? Já, það er nú gert ráð fyrir því að svona, þetta versta verði alveg fram á morgundaginn. En síðan fer nú að draga úr sig þegar kemur fram á helgina en það verður ansi kalt þar áfram. Við þökkum þig fyrir það og þú fer nákvæmar yfir þetta hérna rétt á eftir fréttunum og við getum ekki annað en vona það besta. Við tökum undir það Þórdís Arnljótsdóttir í Árbæjarlauginni. Við vonum svo sannlega það besta. Takk fyrir það. Við snúum okkur hins vegar að öðru. Einn af hverjum 5 háskólanemum hefur notað lyfseðiskyld lyf sem ekki var ávísað fyrir þá. Lyfin nota þeir í þeirri vonum að bæta námsárangur, halda sér vakandi eða vinna bug á kvíðaeinkennum. Að vera í háskólanámi bara krefjandi, þetta eru krefjandi aðstæður. Þú þarft mögulega að vinna með 100% námi, 100% nám, 30 einingur á enn á að vera fulli vinna. Þannig að það er í rauninni ekki alveg eðlilega kröfur á eina mannesku að vera í fullu námi og að vinna allt og mikið með og allar kröfurnar sem á einstaklingi dynja, þá verður eitthvað undan að láta á. Upplifir þú kvíða eða mikið álag í skólan? Já, alveg einstaka sinnum sko, sérstaklega við prófatíðnar. Okay, já, ég held að alltaf streita að vera í námi. Ég vinn með námi líka, það getur verið erfitt. Það er hann að hópur háskólanema sem er að nota lyfseðiskyld lyf sem ávísað er á aðra. Það er annars vegar lyf sem eru tekin í þeim tilgangi að bæta námsárangurinn
og hins vegar líf sem eru tekin vegna álags einkenna svo sem kvíða, svefntruflana eða verkja. Og maður hefur heyrt að fólk sé alltaf að taka eitthvað svona einbindingalíf, eitthvað þannig, til þess að hjálpa sér til að halda einbindingu lengur. Og líf sem þau er þá kannski ekkit endilega upp og skrifu fyrir þau? Nei. Lyfin hafi þau áhrif að fólk geti vakað lengur og fái jafnvel aukið sjálfstraust. Það er þó ekki þar með sagt að námsárangurinn verði neitt betri. Ég held að þetta sé hluti að þeim miklu kröfum sem við í dag gerum til okkar í þjóðfélaginu. Við gerum kröfur alveg ofboðslega mikinn árangur í námi. Það er ekki nóg að ná prófinu. Þú verður að ná 8, 9 eða 10 til að finnast og eiga möguleika í framtíðinni. Þú vilt eiga ný föt, þú vilt eiga fallegt heimili. Það koma svolítið samfélagsmiðlarnir inn í. Við erum alltaf að sjá áhrifavalda vera sína myndir af fullkomnum heimilum, fullkomnum fötum og tandur hreinu eldhúsi og við hin reynum að fylgja eftir og það er kannski óraunhæft. Upplifun okkar er oft svo að það séu allir kannski mögulega nema ég sem eru með allt á þurru og það er ekkit allir með allt á hreinu. Það er alls ekki þannig þó það virki oft þannig út á við. Það er erfitt að vera námsmaður þegar maður þarf að vera að vinna, maður er á námslánum líka sem er ekki nóg og maður er í skóla og maður er að leiga íbúð, þetta er frá utan á landi þannig ég get ekki verið hjá okkur sem ég þekki. Þannig að það er alveg erfitt að eiga eins og segir flotta hluti og verið námi og vinna og tekur á. Sko. Eftir 30 ára samfelldan taprekstur í staða minkaræktar hér á landi sú versta í 20 ár. Eigandi stærsta minkabús landsins ætlar að þrauka eitt ár í viðbót í þeirri vona markaði fyrir minkaskinn taki við sér á ný. Nú er að hefjast fjórða árið í röð þar sem verulegt tap er á framleiðslu minkaskinna og skinnaverð er langt undir framleiðsluverði. Eftir mikla fækkun á stuttum tíma eru nú 12 minkabú eftir í landinu. Já, síðustu tveimur árum hafa fallið út 10 framleiðendur og dýrastofninum hefur minkað næstu í 40%. Tvö af stærstu búum landsins hættu framleiðslu í desember og búið á Syðraskörðugili er það stærsta sem eftir er. Einar segir menn einfaldlega ekki þola svo langan samfelldan taprekstur. Og endanum bara geta menn ekki lengur greitt hann kostnað sem þarf að borga og bankarnir vilja þá ekki hjálpa heldur áfram, þannig að þá er mönnum nauðugur eitt kostur að hætta. Þegar skinnaverð fór hver hæst árið 2013, þá fengust 12.500 krónur fyrir skinnið og þá var framleiðslukostnaður 6.000 krónur. Í dag fá bændur 3.100 krónur fyrir skinnið og framleiðslukostnaður næsta sami. Offramleiðsla í heiminum þegar skinnaframleiðsla tvöfaldaðast á fjórum árum felldi skinnaverð. Sterk króna bætti þar ekki úr skák. Á mánudag lauk skinna uppboði í Kaupmannahöfn þar sem íslenskir bændur selja sínar afurðir. Uppboði gekk ekki vel, segir Einar. En uppboðshaldarinn telji betri tíma framundan. Birðir á heimsvísu fari hrattminkandi á meðan salan haldi sér. Þeir samfærðu okkur það að það væri orðið stutt í betri tíma. Við þyrstum bara að þrauka aðeins lengur. En slíkur viðsnúningur taki tíma og það sé alls ekki víst að illa stödd bú geti þraukað öllu lengur. Þetta er ég hálf hræddur það, að það ná ekki allir að lifa. En ég vona að það ná allir sem nú eru að lifa af að það kom uppsveifla og fylgi það með inn í hana. Ég er búin að taka ákvörunum að við ætlum að keyra árið 2019. Eins og staðan í dag, þá getum við ekki hugsað meira. En við erum búin að vera með þennan rekstur hér á Skörðugili núna í þetta 35. árið í minkarækt. Og þannig við höfum prófað tímann að tvenna. En þessi niðursveifla er klárlega orðin eins og allra erfiðasta sem við höfum nokkuð tíma farið í gegnum. Tæplega 200 kvikmyndagerðamenn leggja undir sig Stykkishólm næsta 1,5 mánuðinn. Bænum hefur verið breytt í grænlenskt þorp þó ekki í fyrsta sinn. Hérna. Talittar pumupt. Þetta er ný gata. Og síðan sjáum við líka þarna á Tangur Rishúsinu rauðu hafði hinum minn. Þetta er held ég orðið sýslumannshúsi eða sýnist það. Ég sé ekki alveg hvað stendur hann. Hafnarsvæðið er meir og minna orðið leikmynd. Bátarnir, kajakarnir, hvalbeinin, öllu var þessu komið fyrir til að þjóna sögunni. Og lögreglustöðin, Pólití, sem er þá barinn í volti mitt í myndinni, sem er hér þetta gulhús. Það var reyndar ráður sem málaði svart en það var ekki gert í þetta skipti. Hólmurinn var nefnilega líka í hlutverki Grænlands 2012 í myndinni The Secret Life of Walter Mitty eftir Ben Stiller. Og hérna eru ferðamenn standandi á götunni og með símana sína og eru að leika atriðin, laupandi upp í þyrlum, einu sem hefur verið opið skott á einu bíl hérna aftan, og sér hérna hafnarskúrin,
þá eru fólk að hlaupa þarna úr og upp í bílinn til þess að leikast í myndinni. En þetta er, án þess að vera íkja, þá er þetta daglegt brauð. Nýja verkefnið er saman norræn framleiðsla eftir íslensku handriti og aðstandendur halda spilunum þétt að sér. Mér að segja bæjarstjórinn færi lítið að vita söguna. Mér er haldið eiginlega alveg í myrkrinu með það, nema þá svona einhverja sem ég þarf að vita kannski, upp á breytingar á húsnæðu með annað eigum bæjarins. Heimamenn fagna því að markmenni leggji bæinn undir listsköpun, segir Jakob, jafnvel þótt eitthvert ónæði gæti orðið. Þá þyrfti kannski að loka götum hugsanlega eða bíða með snjómokstur. Það er einhver svona smáætri en það verður allt, kemur ljós í fyllingu tímans. Taka rafmagn af ljósastöðurum og annað. Það er alls konar svona smá hlutir eða stórir eftir hvernig lítur á það sem að mun eiga sér stað. Þetta lífgar upp á bæjarlífið, klálega. Og segir þið, þið takið samgöngumálum fyrir hérna í Kastljósi eftir? Já, heldur betur. Sigurður Ingi Jóhannsson samgönguráðherra, hann verður gestur í Kastljósi og við ætlum að fara yfir samgönguáætlunina og sérstaklega yfir veggjöldin, borgarlínuna og svo kemur Herjólfur vonandi við sögu það á að rafvæða hann og við ætlum að tala um það. Það er nóg að taka. En áður en að því kemur þá ætlum við að vita hvað Einar Örn Jónsson ætlar að bjóða upp á í íþróttum kvöldsins. Dregið var í áttaliða úrslitum bikarkeppninnar í handbolta í dag. Stórleikir bíða hjá báðum kynjum. Manchester United slapp með skrekkinn í enska fótboltanum í gærkvöldi en grannar þeirra í City mistigu sig. Og Guðjón Valur Sigurðsson gengur í raðir franska stórliðsins Paris Saint-Germain í sumar. Og þá eru það aðrar helstu fréttir kvöldsins. Þingmaður Miðflokksins telur ekki rétt að Klaustur þingmenn geti gengið að trúnaðarstörfum sem vísum og vill kalla sama flokksráð til að fjalla málið. Hann segir að kynferðis og ofbeldi karla gegn þingkonum sé alvarleg meinsemd. Fimbul frost er nú í miðríkjum Bandaríkjanna og íbúum ráðlagt að halda sig heima. Íslensk kona sem býr á svæðinu segir útidyrahurð og glugga hjá sér hélaða að innan. Umfangsmiklar erlenda rannsóknir sína 2-8% barna í íþróttum hafa orðið fyrir kynferðisofbeldi. Kanadískur sérfræðingur segir ljóst að íþróttarhreyfingin eigi við vandamál að stríða. Eigandi stærsta minkabús landsins ætlar að þrauka eitt ár í viðbót og segir ekki hægt að horfa lengra í rekstri eins og staðan sé. 10 minkabúum hefur verið lokað hér síðustu 2 ár og aðeins 12 eru eftir. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum veðri og Kastljósi. Næstu fréttir verða á sínum staði útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og alltaf má finna nýjustu fréttir á rúf.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni verið sæl. Á RÚF í kvöld. Landsliðið íslensk heimildamynd hóp Íslendinga sem tók þátt í einni virtustu keppni heims í snjóhöggi sem haldin ár hvert í Colorado. Nútímafjölskyldan gamansöm sænsk þáttaröð flækjurnar sem geta fyllt samsettum fjölskyldum.